Depois, ministru nia opiniaun. Ministru Fabiano Beko vizita, Porto Cláudia. Vizita, ema ne'e ha'u pesoalmente koñese nia. Tapi na Austrália, ha'u hasoru malu nia dala barak iha relações públicas e reuniões balu. António Aldo ne'e, bolu nia Aldo. Balu ne'e hasoru nia. Portantu, ne'e maka hasoru malu, depois ko'alia, kuandu, klaru, kuandu ba situasaun ne'ebé ke ita hela, ne'e troka de impresoens. Impresaun i kontente, vamos mais. Mister Speaker. Asuntus balu, asuntus ne'ebé ke ha'u ko'alia ho nia, i ko'alia ho Primeiru-Ministru. Asuntu ha'u ko'alia, sein ha'u sai husi, ami reuniaun remata, di'ak, reuniaun di'ak tebes. Ko'alia hanesan kompañeiru de grupu. Primeiru-Ministru loos, ha'u loos kompañeiru. Iha tempu rezisténsia, dala ruma nia ko'alia di'ak ruma, mai, ko'alia di'ak ruma. I ko'alia hanesan timoroan ne'ebé ke envolvidu ba rai ida-ne'e, i luta ba ukun an, desde tempu ha'u kedas. Imi hatene Nasoins Timor Satin, 1973. Ha'u bá Portugal. Erói boboot sira ne'ebé tau iha ne'ebá ne'e, Vicente Reis, Lear, Ami Basarewa, Rosa Muki. Rosa Muki ne'e kolega de eskola. Ha'u senior de Tony. Ha'u koñese, ami hamutuk iha Portugal. Sin. Ne'ebé ha'u loos foin mak sena be, ha'u ko'alia ho nia ne'e, ko'alia hanesan ema ke mós kontribui ba ita-nia rezisténsia hodi ukun an. La'ós, tan ne'e mak nia mós sempre trata ha'u, ha'u respeitu, nia mós sempre trata ha'u respeitu i konsiderasaun. Karik iha asuntu ida importante, liga mós ba iha, liuliu ba iha asuntu polítiku nian atu simu mós responsabilidade ruma husi Primeiru-Ministru. Ai, lae, ha'u lae. Ha'u la mai buka pozisaun. Iha sestu governu, sin. Primeiru-Ministru rasik nia mak konvida ha'u, husu ha'u. Ne'e la, ami ko'alia ne'e kontinuidade konversa ne'e. Ha'u la mai husu pozisaun ida, i Primeiru-Ministru, ha'u mai ko'alia ne'e, ko'alia ho nia, ha'u marka tuir loos, ha'u husu enkontru ne'e ba iha dezembru. Ami atu hasoru malu dezembru, maibé Natál, buat sira ne'e mak ha'u telefona fali mai iha gabinete, nia dehan liu kansela tiha. Tinan foun maka. Tinan foun karik tempu. Nia mós sei telefona mai ha'u dehan, oi, ita-boot nia, ha'u mak ta'uk, ita-boot nia enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e, aban, tuku 10. Nia mak mai. La iha buat ida ha'u, Primeiru-Ministru la ko'alia ba modelu asaun ne'e, la ko'alia ha'u kona, ha'u ko'alia asuntu espesífiku ne'ebé ke ha'u ne'e ha'u la, buat ne'e ami ko'alia, entaun ruma troka impresaun, i ha'u labele fó ba públiku, sein nia koñesimentu. Depois de, Nia kontente tebes ho opiniaun sira ne'ebé ke ha'u fó. Sin. Depois de la'ós be atu ba governu, deskulpa, ne'e lae. Sé mak manán eleisaun, ukun. Ukun ba rai ida-ne'e, ukun ba ita. Ne'e sé mak manán eleisaun. Agora, se sira mak halo ne'e, ha'u la ko'alia ne'e, ha'u la iha intensaun ba atu sira ko'alia. Sin, opiniaun ne'e mais ou menus saida ohin hato'o ne'e? Maksudnya opiniaun sira ita-boot nian hato'o ba iha Primeiru-Ministru? Ha'u ko'alia Primeiru-Ministru. kona-ba ita-nia rai, situasaun ita-nia rai laran. Ho ha'u-nia opiniaun, nia mós hato'o nia opiniaun, i troka opiniaun, troka opiniaun. Situasaun iha ita-nia rai laran. Hanesan timoroan ne'ebé iha oportunidade hato'o opiniaun. Ba malu, para di'ak ba ita-nia rain, nusá mak labele. Ha'u halo buat ne'e, ha'u halo, ha'u ko'alia, ha'u Prezidente da Repúblika mós, ami WhatsApp ba malu. Imi hakarak ha'u WhatsApp, ha'u WhatsApp ne'e, Prezidente da Repúblika. Foin lalais ami WhatsApp. Prezidente WhatsApp. Ne'ebé loos, ema balu la koñese ha'u, ne'e, ita tama ke dia, derrepente, nia mak hasoru Primeiru-Ministru, derrepente, nia hasoru malu Prezidente, nia sé mak. Depois de ita-boot konsiente, responsavel. Kontribui ba rai ida-ne'e. I sira mak bele halo, loke diálogu, ko'alia, di'ak ita iha diverjénsia polítika, maibé ita timoroan hotu. Ita tenke malu, hanesan timoroan. Tenke ko'alia ba malu, para oinsá mak ita hamutuk lori rai ne'e ba oin. Depois de ita-boot parte rua troka hanoin ba malu, saida maka husi Primeiru-Ministru husu ba ita-boot atu kontribui ba liuliu ba hanesan kontribui ba ita-nia rain? Nia kontente mai ha'u, tanba ha'u hato'o ha'u-nia opiniaun. Nia kontente. Nia kontente opiniaun ne'ebé ha'u hato'o. Nia agradese barak. I nia sente kontente, ha'u ko'alia ho nia ho, hanesan ha'u uluk kedas ko'alia ho asuntu ne'ebé ha'u sente, para oinsá mak bele kontribui ba rai ne'e ba oin. Sin, Exelénsia, deskulpa, ami atu entrevista ita-boot hanesan eis-ministru ba iha agrikultura nian, agrikultura, deskulpa, agrikultura nian. Oinsá ita-boot nia observasaun jerál ba iha, liuliu ba iha Ministériu Agrikultura nian, ninia dezenvolvimentu la'o oinsá? Sé mak ministru ne'e mak responsavel, ne'e ha'u labele ko'alia buat ne'ebé nia halo. Mas ha'u husu para karik bele haree oinsá mak hadi'a agrikultura ne'e halo di'ak liután. Hadi'a agrikultura ne'e halo di'ak liután. Ita-nia hanesan, ita-nia peska agora abandonada, ne'e? Oinsá mak tau matan ba ita-nia peska. Ema agora mai na'ok ita-nia peska. Portantu, bunak liu. Uluk. Uluk ema akuza ha'u. Kalau ne'e ka buat kadeia ne'e, mungkin ya. Buat kadeia. Walaupun ha'u ministru Tubarão. Mas kalau ha'u ministru Tubarão. Foto, laran moos, laran di'ak ba rai ne'e. La iha, buat ida ke bele ha'u investiga tiha. Moos. Moos. Ne'ebé, portantu, ne'ebé ha'u hato'o, ministru, ha'u-nia opiniaun, nia mós hato'o nia opiniaun, nia opiniaun. Iha altura kuandu ami hasoru malu iha bolu, temos tempu barak ne'e mós, apalagi buat balu ne'e, ne'e irmaun, ne'e ha'u gosta. Ko'alia ami bele haree oinsá mak atu. Ha'u hanoin ne'e, sé mak manán hanesan, iha. Maibé, hanesan timoroan hotu, iha responsabilidade para fó hanoin, oinsá mak ba ita-nia rai ne'e, ba bem-estar ita-nia povu. Oke. Ha'u, la'ós de'it. Ha'u primeiru governu, ministru agrikultura, vise-primeiru-ministru, primeiru-ministru tan. Depois sai ministru Estadu. Desde segundu governu tranzisaun, nunka iha. 25 anos. 25 anos. Sin. Oke. Exelénsia, atu konfirma. La, atu husu de'it kona-ba ohin ita-boot preokupa kona-ba peska, balu ne'ebé mak ne'ebé saida maka ita parte husi governu ne'e presiza atu halo para bele evita ida-ne'e. Ne'e ha'u la fó reseita ba governu. Se ema ukun, tenke hatene oinsá mak ukun. Ka, atu hadi'a, loos be ha'u mak fó reseita, ema dehan buat mak ne'e, agora mai hatudu ha'u ba nia mak hatene buat hotu-hotu, la, ha'u la hatene buat hotu-hotu. Ne'e ha'u la fó reseita, ha'u la fó reseita. Ha'u fó ha'u-nia opiniaun kona-ba buat sira-ne'e. Agora, sé mak responsavel, nia mak tenke haree. Ka, pun hal di'ak no. Ne'e la sala, ha'u la sei mai para atu serve mai, entaun ne'e ba gaba, ba gaba. Ha'u servisu. Kuandu responsavel, ha'u servisu. Ne'ebé, atu fó fali reseita ba ema, fó reseita ba ema, depois kalma mai, ne'e la sala. Ne'e la sala, ami-nia hanoin. Ha'u nunka halo ne'e. Obrigada. Ha'u mak hatene, ha'u mak hatene. Ha'u mak hatene, i para mim, responsabilidade boot, i para mim la. Ne'e sente diálogu ne'e, agora ne'e, espekula muito. Obrigadu, ne'e. Obrigada. Ne'e, diálogu sobre isso. Ha'u sei suru nia, hanesan Fretilin, deskulpa. Ok. Loos, kuandu ha'u suru nia, hanesan Stanislau. Hanesan MLB, kami servisu hamutuk. Ba ukun ba, iha tempu prezidénsia, hanesan MLB, kolega iha sestu governu konstitusionál, nia ministru planeamentu i investimentu estratéjiku, ha'u atu ministru Estadu, koordenadór asuntus ekonómikus. La'ós, ha'u la mai ne'e, ha'u la mai ko'alia hanesan polítiku, deskulpa. Hanesan Stanislau da Silva. Stanislau da Silva. Entaun, obrigadu. Mas, ok, ha'u iha responsabilidade. Obrigadu, obrigadu. Obrigada. Obrigadu, obrigadu. Deskulpa. Ok, di'ak. Mas bala ha'u labele. Sin. Ha'u, se ha'u ko'alia primeiru-ministru. Ha'u mai de'it durante um ano, depois de Maliti, Maliti, la, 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 ha'u labele, ha'u labele, ha'u labele, ha'u labele, ha'u. Mezmu ba ha'u-nia kamarada sira rasik, buat balu, buat ne'ebé ko'alia, ha'u la halo. Obrigada. Ya. Ya, agora empunha saúde, né? Obrigadu, obrigadu, Bárbara.